tak abajeng kafir masuk neraka. Islam tak abajeng masuk Islam abajeng keng mun enteng masuk. Duhur kerepotan asar di perjalanan, maurib kecapean isya kesinetron, sepuh kasiangan itu ketomanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin dinyatakan sukses. Sepertama, kelaben kualitas Senomor 2, kelaben ajaga perintah solat lemah. Seri bariing asolat mun asolatah. Keng kesiangan sobuna. Bada napa tada? Mun sita bejeng sobu bada. Alhamdulillah pada benih Bengkalan. Duhur kerepotan asar di perjalanan, maurib kecapean isya kesinetron, sepuh kasiangan itu ketomanan. Seri bering apa jeng bekto nalopot, kalaban isro ngaste te kaulaban ajunan aromasa cek pejeng ni kepenting sampai beda isro keng marga untuk perintah solat pah ngastete aja ke solat tah patepak ka bektonah berarti acara nama lemangken gak dinto sukses. Amin Allahumma. Di bari ngabajang punten bektonah tepak keng pan mari isra pah abajeng berjamaah berarti acara nesu ri bari lah abajeng berjamaah compok ben binih ben anak kalaban isra wal mi'raj abajang ke masjid. Amin Allahumma. Maka Nabi kajing Nabi ada waki la solatah li jaril masjid illa fil masjid. Tada bajang ni kayak andi tatang ke masjid kecuali abajang masjid cepon ulama orang sesemak ben masjid mun abajang compong beng sebeng bajang tak sampor esa tak usah kodok terima tergantung syarat rugu namun cukup terima secara hukum fikih sampurna kudu ke masjid. Makanya diminni kepada sahabat asmana Abdullah ibnu Ummi Maktum. Abdullah ibnu Ummi Maktum kak dinto merupakan salah satu muadzin tokang adzan Gusti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ketika sopuri kepada dua muadzin. Sepertama Abdullah ibnu Ummi Maktum. Senomor 2 Bilal bin Rabah. Kalau adzan suaranya Bilal bin Rabah maka masuk bekto tahajud. Kalau yang adzan suaranya adalah Abdullah ibnu Ummi Maktum berarti masuk bekto sepu. Situng bekto Abdullah ibnu Ummi Maktum gak dinto amid dak Kanjeng Nabi ya Rasulullah ten kula nyuon eti untuk asolat compok karena ten kula buta ten kula tak ningalih. Senomor 2 ten kula tua. Senomor 3 ten kula katibi tadak senonton ke masjid. Bi Kanjeng Nabi tak yeti ni kak pakun ko tu ke masjid. Padahal dalam keadaan tak ningalih. Padahal dalam keadaan sepo, padahal dalam keadaan tidak senonton, berangkat Abdullah ibnu Ummi Maktum, situng bektoh ibnu Ummi Maktum gak dinto tapak pak kabetoh, tung ketangal to orang ngalabu sampai daina lokah. Mari kejadian labu niku tak apa beda senonton aki benar aja ngah. Berangkat duhur berseneku tanangai pada pak ke masjid, mulai duhur berseneku tanangai pada pak ke compok, berangkat asar berseneku tanangai pada pak ke masjid, mulai asar berseneku tanangai pada pak ke compok sampai 5 bektoh asolat Abdullah ibnu Ummi Maktum beda tokang tonton nah kerja ben keton Abdullah ibnu Ummi Maktum anang siapa cek pelak kerja mi pah nonton apa jeng penari cek ben kok tak kenal tang tanangi teku mangkata duhur tonton mulai na duhur tonton 5 bektoh apa jeng beda senonton nah siapa re di Abdullah ibnu Ummi Maktum pahitanya aki pasera sampian saya nonton kula apa jeng nih mi sampian cek pelak kegelu kula malis setunya kula tak andi tunya abri pesse kula tak andi pesse keng kula bisa malis doa ke sampian bi kula doa akina pasera sampian seh nonton kula apa jeng pah nyampir saya nonton tak usah tua aki Abdullah sengkok je tak perlu ketua nak kaki pasera sampian sengkok je iblis mun iblis pe nonton orang apa jeng ceng iblis ni kealarang orang apa jeng kaki enga iya
Lambat kaki juga masjid tak ada senonton. Gara-gara tak ada senonton kaki labu sampai dari nalokah. Kaki selabu jo pulan selabu keng marga apa jenga berjemaah ke masjid tu sana kaki saparoh bi Allah saporah. Ketika kaki jibi ko tonton keng takok labu pole, mun labu pole gemet tu sana kaki tak ada sagale. Ha ni ka apsaap ni kubuk. Bahasa Arab apsaap ni kah haf sohaf. Laku na bagus keng niata setan ungku ni ka. Mi bisa polan saking rajin usaha ke masjid labu na isa pura tusa ka polan sampai deui na lokah maka na sampean saja tu seleku nyari batako jadi masjid ya anta makile makalian ni dan insyaallah kumet ben sepese na masake nggih beni karo tu sana sing alto maki ATM malober Allahumma sholli ala Muhammad tak kotusan nikah asli na punten beni kotu labu dari cerita nikah orang seusaha untuk asolat berjamaah ke masjid nilai yamul jamungku ajunan epon kuste sampai Allah melalui lisan Rasulnya kak dinto menyatakan cok sakenga orang tobungan oning faidana solat berjamaah ke masjid cok sakenga tahu kencerna raja katinapa lebih-lebih pejang sopu la atau walau habwa tentu nak orang ni kau bekal datang meskipun arangka soko lah tak ada keng pulang tahu raja nak kenceran maka tak ada soko nak ke masjid arang berhubung kenceran ni ada orang tahu ben kenceran ni itunya tak ada paratu nah tinggi kan mau ditunya kan ada paratu nak kenceran tinggi bisa sampean kak rokok 2 pesan ale dekik majelis tahlil kan lo bisa kenceran ni kau ditunya kan ada paratu saya paratu akhir kenceran ni kata padeng itunya saya para tu pes saya para tu pes coba berjemaah ni ke pengumuman pasal rasa jemaah ke masjid Darul Falah maka marin abajeng yang mbak ibun temur ibrin pes 2 jutaan insyaallah makin dicompok rombongan berjemaah akan to kapi so kona tak ada akan dung nggih ada sing ngendung agar sot harapa 2 juta sehari semalam 10 juta ki ala ku ada matem pengubu tuyul iki na bangki pasera seberjamaah yang mbak masjid timur beri obeng 2 juta insyaallah makiro mana ibarat mulai ke timur kapi ada semulai ke barat ada semulai ke laut ada semulai ke deja mulai ke timur arapa pes bisa kenceran tak padeng kenceran itunya tak ada faidana pada bini kan ile lambat kula ben sampean beda tabung reng sepo bini ketika beda kandung nak embuk kula bi sampean selama kulaban sampian 4 bulan Etiopianya bah tinggi odik dari 4 bulan sampai 9 bulan bajik ni kangakan napa saya kakan darah haid tapi benih dari lesan lebat bucil makanya bajik ni kangakan darah makanya menurut kaul muktamad orang bini kak dintomun ngandung jika tidak mengeluarkan darah haid meskipun menurut sebagian ulama selain juga bisa memungkinkan haid. Bisa tak haid karena darah hetering bini kadin to ekakan bi baji sebeda ilmu tabu melalui bucil. Baji ni ka ilmu tabu cak saking tanya aki. Baji kaki je pola parlo soko ya. Baji mun bisa jawab punten gula tak parlo soko. Cak make beda soko tak kira bisa main nebal. Kaki pola parlo tanang. Punten cak make andi tanang tak kira bisa main HP. Kaki pola parlo paningal. Punten maki beda paningal ada TV nah. Parlo apa kakek? Peji ilmu tabu cuma parlo situng. Apa? Parlo bucil. Arami parlo bucil karena ngakan lebet bu. Ngale alam rembi. Teti orang tobungan. Kuda ben sampian lembek bucil saya ilmu tabu saya ke parlo. Ku tak bucil saya ketok dak ada tak ke parlo. Lembek saya ke parlo cuma bucil ngale alam. Bucil tak peratu ketok ibu. Ibuang tebak kering tobungan tak ibuang icumur e pekereng pan kayak tabu ibu ke jano mainga hahaha iko dah tahu le ni secara hukum fikih hukum najis nggih paham lambak bucil separat tu lahir katunya bucil tak ada artinya kak lambak soko selok peratu ku tak nikah separat tu kapan beda katunya nggih lambak tanang saya tak pentah, ku tak tanang saya beda paratuna. Lambak tengal saya tak temu faidana, ku tak tengal saya paratupan beda itu hubungan.
Akhirnya manusia ni kemangkin separatu saya tabeng pes. Ese. Nggih apa nggih? Angka namun beda orang bini kikir tok kasih laki je pon gula nemu Facebook. Mun beda orang bini kikir tok, mun beda orang bini andi penyakit tak lemberes, esoro rukiah. Mun rukiah tak beres coba rupiah. Ada apa? Bese. Udah ben sampian bes. Sebenarnya ketokar di keluarga ni kan bese. Ketokar ben tetangga ni kan pasti masalah dunia. Ada apa? Separat tu mungkin alam aku lebih sampian dunia bese. Masuk ke situ ngalam saya nama alam barzah. Oh ternyata bese tak parat tu. Lambak bese saya sare. Tanah saya pat ada dengan tabunan orang pal-pal ke din terus sabun lebar. Rebus di goreng pagemet. Gedang kare bu-obu pana buah-buah raja elang pagemet. Ternyata kapan mati mungkin bese tak parat tu. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Dunia tak parat tu. Bini ratin dak kunana mun lamat teh. Maka lagi odi papi mami. Maka lagi odi abi ummi. A. Iya mincret. Mate. Lo parat. Bila Israel datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan, sebujur tubuh akan menggigil, seluruh badan kan kedinginan, tak ada lagi gunanya harta. Nggih napa nggih? Ada gunana. Pese lambak guna ben sampean berangkat ki laku mulai malam tengah tega bungkok kriki tega teti pol-pol kapi. Sara gelu jalako. Mangka guna ben sampean meneku HP ngak nika tak cocok. Kak nika HP naring kota saya tak alaku sekali roh. Kriki kene ka konco roh bu. Teti kapan ngeklik A keluar A. Aku lebih sampean cek kriki ngeraja ka konco. Ngeklik A make Z keluar. Cabrak. Kuda ben sampean saya tabeng tunya mangkene nggih napa nggih? Andi bini ratin ko jo ben bunga. Nggih napa nggih? Obuh punya jabatan. Nggih mun ki odi kak. Yonceng pengajian. Pola nudi mate billahi maki apsa tak kira ngunceng. Apa na boleh orang sing ngunceng. Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Teti presiden satu kali tanda tangan 500 juta. Teti presi satu kali tanda tangan 500. Mun ki odi, mun mati apa na boleh tanda tangan, maki bagi benang tanah ngoreng tanda. Mare. Nah, apa separat tu? Lapan masuk ke kufuran ternyata separat tu kencer na bejeng gelaru afu. Saya tu nyata enak kerena. Di kuleban bi sampian siang kebdak parat tu nah. Saya tak bisa kebaik ke beli rokok. Masuk gelem kopur tunyana tak ekibah. Masuk gelem kopur jabatan tak ekibah. Masuk gelem kopur ada sing ngunceng pidato, ada sing ngunceng ceramah. Ternyata saya beda faidah atau man apolog Masjid Darul Falah, beda acara Isra wal Mi'raj, gara-gara beda acara sehadir sampai sombengan. Sombengan napa tak sombengan? Majar napa tak majar? Abri napa tak abri? Wah ni kalau nyampit kapi, mun lah nyaring mah kita abri kan samar. Babunten buk sampean mah kita nyumbang kan hadir ni kalau nyumbang, tenggi buk. Iya nyumbang mah tidak berkat dia. Bah, kan nakin patah ada berkat rebuk. Cek kereta tanah aja mentah patah ada baru aja. Kimun sampean ku beda ngampung, sampean mah kita nyumbang ngerena, mah kita nyumbang apa sih mikir, mah kita nyumbang apa sih alako macam keterop arau pereng. Pakun saya asli ngampung sini ku mikir ya kak. Nek asli ngampung ni kata bengi tak nulungi lako tak ngerena, do pak kantoi beri jojo, dia paku med gelok kakan. Ijak gule kene yonceng buk. Mun bah yonceng ki suro macam keterop suro ki bebes suro ki beberes apa orang ngonceng ki lain dah bayang ki. Nek boleh ge cetak je antara kok iki. Alhamdulillah sateja kompak sateja hadir Kak Dinto sepekal parat tu ya julan iPhone Allah Subhanahu wa taala. Kalaban hadir pah eja ge pejeng selema bektoh eja ge pejeng kalaban istiqomah. Seri baring la istiqomah berjamaah. Seri baring la berjamaah. Mungkin berjamaah ke masjid. Seri baring berjamaah ke masjid. Kalaban Isra wal Mi'raj istiqomah taau boleh sampai sete. Kak Dinto tanda acara mungkin Kak Dinto faida na berarti akili dak kaula ajunan manter sa Kak Dinto bedena amin Allahumma amin Allahumma. Bapak Ibu hadirin saya mau jaga Allah
Mangkana tandana kula ben sampean selamat ni ke cuma situng kak. Sepadeng. Kenapa? Salat. Sampean tahu usah tanya ke kiai. Kiai, kula ni ka masuk surga panten budian. Tahu usah tanya. Mun sampean bejeng ikhlakoh kalaben istiqomah, kalaben sampurna, kalaben sae. Jaga kalaben ongku-ongku kak dinto ampun tante sampean kak dinto masuk surga Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Tetih. Tandana selamat tak selamat ni ke situng itunya. Apa jeng? Kanjeng Nabi ada bunikah. Fa idza saluhat mun bajeng ni ke sae saluha sairu amali kulli. Mun bajeng bagus. Selain bagus kak bagi lepas narang-rang tu sembian. Kor bajeng apa genteng kapi. Selain bi Allah Subhanahu wa taala ipanurok bagus. Amin. Amin. Keng mun bajeng aku leben sampian ni ka aga butuh. Bajeng aku leben sampian tak istiqomah. Bajeng aku leben sampian kurang becek. Ibadah selain ni ka ke Bible tambah bajeng gelu tak kurmokor etoles. Mangkana bajeng ni ka ibadah paling titik lah kona tapi paling banyak musibah nah. Nggih. Pasan ni ka saare buk dari umur pacar sampai tumpet are. Abid. Tetapi mun apa ni ka tak khusyuk wajar. Cak dengan 12 sejam. Bajeng ni kening 2 menit. Nggih napa nggih? Baru selekasan dari 2 menit. Cik bulan pasar wah. Nemu Facebook. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dalin. Amin. Jangan malaikat. Dia remai toles. Sari ke. Malaikat situ nyampit. Tapo kaki kacolong jemare. Mangkana bajeng khosok ni ka melarat. Nggih napa nggih? Melarat bajeng khosok ni. Bila pipah masjid berdalam putip ke depan ada rapatkan sob dan barisan. Mohon HP dimatikan. Apa bajeng ibaca pemare. Imam lah ruku kalau pai kita macam Fatihah habis saya macam rapatkan sob dan barisannya. Apa jang ibu kau nak lagi nak kau sendiri ya. Ibu dia pada baca anak kecap manis cap bangun ibu baca kia. Allah. Apa jang Isa dia lihat aku tak nyapok ke Andin. Nangis sebab ya deng TV nak jaga deng TV deki mulai kok ni kelang kerek. Melarat bajeng repuk mangkana bajeng ni ka kula bi sampean lo etorot bede setan si aganggunya mana khonzab kak. Khonzab ni kan nengi pabajangan buk nengi langkar ilmu masjid. Nengi tempat musalla rumah kaula ajunan. Setiap sejadah ni kayak jaga bi khonzab. Pasera khonzab nikah. Setan si ajaga bajang kaula ajunan. Cak dengan HP sehari bergelak tak temu. Ingat ini kalau pai kapan ada bajang. Allahu Akbar. Aduh ya jok ke sepeda ku HP. Mana bajang ingat. Ya ada sampai assalamualaikum ingat ke jok ke sepeda aja. Itu paling serah. Khonzab. Maka namun sampean tengah malam buk. Audu apa aja. Ngapain sejadah berengjuk toju. Tu dia tanya lagi. Khonzab ya. Ngako. Khonzab. Pula tebak kematuan ya kedok ben sejadah dia sampean. Letak itu orang kuluban sampean. Mak le bajang kuluban sampean tak selamat. Makanya kata Allah dalam Al-Quran. Allah kak dinto adabu dalam Al-Quran. Bada 4 kelompok ya akhirat. 4 kelompok kak dinto terkait masalah kasus bajang. Setelok. Masuk neraka, sisitung masuk surga. Mantar sisitung ni ke tempat kau ring hubungan ni. Amin. Amin Allahumma. Yang pertama ada orang masuk neraka. Kenapa kok masuk neraka? Tidak solat. Mik tak bajeng, tak tahu cak wajib. Mik tak tahu agama kafir. Masuk neraka. Allah cerita, "Masalakakum fi saqar?" Qalu lam naku minal musallin. Ring kafir, kaki masuk neraka. Ajawab qalu lam naku minal musallin. Ku dalam tak apa jeng. Akhirnya ulama fikih membuat kesimpulan, reng kafir ni kau wajib apa jeng. Tapi la yajibu mutalibatuna fid dunya. Keng maki wajib apa jeng ku deban sampean tak wajib ngajak reng kafir apa jeng. Paham? Karena andi kewajiban selain saya kutui pakai ada Islam gelu. Tatangga wajib abajeng, keng wajib ajak, anak wajib abajeng, wajib soro, reng kafir, tatangga andi reng kafir, wajib abajeng, keng tak wajib ajak abajeng. Paham? Me temu cak wajib, bukti na masuk neraka gara-gara tak abajeng. Ini kan masuk neraka sakur reng kafir. Yang pertama, tak abajeng masuk neraka. Ini masuk neraka, tak abajeng. Me tak abajeng, tak tahu cak wajib. Me tak tahu cak wajib, agama kafir. Yang pertama. Kelompok nomor 2 masuk neraka. Sebab tak abajeng. Mi tak abajeng pula keng tak tahu. Tokang je wajib. Pula keng tak Islam. Mi tak abajeng. Sengkah. Ada menekan to ta. Ada. Sebanyak ni kena Indonesia bu. Mun Indonesia banyak ring tak abajeng marga sengkah ni.
Menikan to tak ada Allahumma. Amin Allahumma. Ini kan masuk neraka. Allah saya cerita dalam Al-Quran. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'us salata wattaba'us syahawat. Fasawfa yalqawna ghayya. Orang-orang senorok hawa nafsu. Orang-orang seatingkal pejang. Maka kemudian bekal cungka aki dek kacurang neraka jahannam. Yang mana curang goya. Curang goya ni kening kek kalau pati dalam. Orang mau dicungka aki ke curang goya ni ke 1000 tahun tak depak ke bebe. Oh nanti lebih parak ngerti ni kah? Anda parak ngerti berarti guna parak turun nah. Mentar bi Allah selamat amin. Mentar bi Allah selamat kapi amin. Bon, tak bejeng kafir masuk neraka. Islam tak bejeng masuk neraka. Senomor telok ni kebekan ni kak. Bek ni benian kelompok senomor telok ni masuk neraka. Mi masuk neraka pula tak bejeng. Bejeng. Mi masuk neraka. Enteng. Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim. Apa jang mun apa jang ngaken apa jang duhur pokol telok oleh durokaat siapa jang asar aden. Apa jang asar pokol lema lebet telo polo oleh durokaat maurib aden cangring tobungan enya mai sarib. Asar nabrak mau katina pa hukum pejengah sa tak usah kodo keng hukum haram can setan lah pejengah tangkan cegak kemudian ni kok mentir selamat Allahumma tak pejeng kafir masuk neraka Islam tak pejeng masuk Islam apa jeng keng mun enteng masuk neraka sinu bersitung saya selamat ya insyaallah ring tobungan sehadir makin amin kau buk. Iwa tu aki cengang. Lo teman orang genteng sembian. Allahumma salli ala Muhammad. Pasir sesitung. Qad aflahal mu'minun. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim. Ya kalau apal onat tok padilai. Qad aflahal mu'minun ontong-ontong ongku orang seatena iman orang mukmin seatena iman pasir seontong alladzina hum fi salatihim khashi'un orang seaja gepejeng salah iman aja gepejeng pas pejeng khusyuk jadi ulama tafsir khashi'un ni kata arti khusyuk kak ma makna al-khashi'un al-khashi'un alladzina yuqimuna as-salata fi awqatiha seenya mai khusyuk nikah benih khusyuk ongkuan tapi orang seaja gepejeng tepat ke bektona duhur adan tuli apejeng asar adan tuli apejeng maurib adan tuli apejeng apa khashi'un mita arti khusyuk mun si ontong ni ka orang si khusyuk huleben sambian takok tak ontong apa pejeng khusyuk ni ka malarat khusyuk ni malarat ka apa? Ngosok le, mun ngosok beda. Ngosok ben laki nak apa je? Keng makilah ngosok ben laki namun berjemaah ki selamat. Nggih napa nggih? Makilah ngosok kor pakun berjemaah salah. Selamat lekas sarmo. Sopu atau kar duhur tak nyapa, asar ngosok jang gi buru ruah. Maurib selake entar ke musola. Si bini ku tak kira pikiran. Apa jeng tempo na ngosok. Keng mun tak apa jeng biasa nak berjemaah. Akhirnya si bini lah ngalai noro berjemaah kia nang tubat tubun murlau ghairil maghdubi alaihim waladdallin nyampit begelak tak sarmu iko keng mun tak nyampit lakar-lakar nang nyampit kia lo celok amin selake ya ada bah kertek herah tom besarmu mun setia jogi sarmu dapat tak sarmu baru karena berjemaah pulang rokat pertama lah sarmo rokat nomor 2 bisa laki pahi pelanceng Fatihana ghairil maghdubi alaihim waladdallin tang si bini san misan kah amin selaki ada bah kertek beri mun gede nang Allahumma sholli ala Muhammad jadi khusyuk itu kalau selain Imam Ghazali dan Imam Az-Zarkashi
Kuleban sampian tak isyarat taki khusyuk, keng kutu usaha khusyuk, nggih. Khusyuk ni kemelarat. Mangkana khusyiun, ni kebi ulama tafsir tak yarte khusyuk, tapi yarte alladzina yuqimuna as-salata fi awqatiha, orang-orang sa ala ko bejeng tepak ka bektona. Mi tak yarte khusyuk. Mun si untung orang si khusyuk kuleban sampian tak kok tak untung, pulan khusyuk ni kemelarat. King cuman makita khusyuk, tikal je ba tak bejeng ka. Oh ya mun de ti nang ko je tak khusyuk tak bejeng apa tikal. Berde saya tanya, tat, kula ni ka abejeng mun abejeng ken tak khusyuk, katinapa? Bagus je. Abejeng ken tak khusyuk ni ka bagus. Si tak bagus dia khusyuk tapi tak abejeng. Mun neng Allah. Allah. Abejeng ka ya te conge ko. Ya karo ate ini saya masuk surga orang ngececere hubungan deku-deku. Entar Allah kula ben ajunan masuk kelompok si pertama pon. Acara ni sukses. Iman atam bada ke Allah salah satu acara. Nomor 2 ngastete aja ga bejeng sajan istiqomah sajan ipasai berarti acara kak dinto bada buanah dek kaula ajunan mantir sekak dinto bada amin Allahumma. Bapak Ibu hadirin saya mulyaki Allah sajam pas. Bu. Ayo mon gorang ay. Gamanton ngalagu kadlo ko. Hari ngonceng mo beli ngonceng artis sembian. Ntar Allah beda selamat amin. Korang berlebihan nanya sapora setelah batas epon. Mana beda bener asli fadl dari Allah. Mana beda keliru beda salah asli umbar dari keentengan ben kapuduan peten kaula TV. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada kaca pecah jangan disimpan di lumari besi. Bila ada kata-kata yang salah jangan dilaporkan sama Pak Polisi. Hadanallahu wa iyyakum ila suratihil mustaqim. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.